Ka-et Terangpi aphan nanglitum chini ma? Jongsi chinine pulote arju-iknon. Ka-et Terangpi apenan amen Sarsing Teron, arong lake Ram Teron arong, Birla, Diphu. 2011 aningkan pen kangbodet a-osopi aphan patumi KAWJF, KSA, APHLC atum cherapdunsi puthot ahem asor arideng kangbochok a-osopi aphan hodai ponlo. Kangbochok a-osopi kachethan ateng ke 2011 Matijong achiklo Diphu Mela kelangdun ahutsi inut Boro amonit arideng Ka-et Terangpi abang hodai koksi Guwahati an paponlo. Laso aphi Arunachal Pradesh District Lower Subansiri Town Ziro pu adim ansi nangponlo pusi klardak pen chethanpon. मतलब ऐसे है ना, हम कई तरह के ये हमको इधर से लेके मतलब ट्रेन से मतलब जबरदस्ती डाल दिया था। हम नहीं जाएगा बोल के वो मतलब दे दिया था हमको। इससे होने के बाद फिर हम इधर से मतलब गुवाहाटी तो पहुंचा दिए। गुवाहाटी तो पहुंचा देने के बाद फिर जीरो, मतलब गुवाहाटी से फिर जीरो तक पहुंचा दिया हमको। जीरो तक पहुंचा देने के बाद फिर अरुणाचल हमको ले गया। अच्छा, यहाँ से कौन लेके गया था? यहाँ से कौन लेके गया? कौन लेके गया? इधर से कई तेरंगपी ले गया था। कहाँ का रहने वाला? इधर का है। कौन सा साल में ले गया? साल को तो हम 2011 को हमको गायब हुआ था बोल के। 2011? हाँ। उसके बाद अभी फिर वो काये तेरंगपी कहाँ पे रहते? वो ये बस्ती में तो रहते हैं। कौन सा बस्ती? बिरला। नहीं, नहीं, गाँव का नाम? गाँव का नाम राम तेरन। राम तेरन। राम तेरन रो। राम तेरन। राम तेरन रो। राम तेरन। हाँ। आपको वहाँ पे लेके जाके किसी का हाथ में दे दिया? हाँ, किसी का हाथ में, मतलब वो भी आपको बिक्री किया हुआ में? नहीं, हम मतलब बिक्री किया होगा शायद, वो बोरो लड़का का साथ हमको डायरेक्ट दे दिया। इसे देने के बाद हम भी रो रहा था, इसे नहीं जाएगा बोल के। इसे होने के बाद फिर वो भी जबरदस्ती ट्रेन में डाल दिया था हमको ना। इसे होने के बाद आपके साथ शादी हुआ अभी? नहीं हुआ है अभी ना। आपके साथ कोई गलत हुआ? हाँ, गलत भी नहीं हुआ है, मतलब काम में बिजी होता है। हाँ, काम में बिजी होता है, खेती काम करने के लिए। शुरू तो काम में बिजी होता है। उसके बाद बीच में हमको फोन कॉल करके मेरा माँ बाप भी मर गया ना, उसके बाद भाई भी मर गया बोल के बताया था हमको बीच में ना, अरुणाचल पहुँचने का साथ साथ में। ऐसे होने के बाद फिर हम सुनाई दे के हम दिन रात सोने के लिए भी नहीं सक रहा था, खुद को भी, मतलब खुद का लाइफ को भी बचाएगा ना, भाई बहन लोग का मतलब सोच के बैठेगा। आपके साथ मारपीट करता था वो? ये सब तो नहीं हुआ है अरुणाचल में, तो ये सब तो नहीं हुआ है। वापस नहीं जाना हमको भी दोबारा। अभी आसाम आ गया, खुद का मतलब बस्ती, कार्बी आंगलोंग, डिफू, खुद का बस्ती आ गया, पहुंच गया। हम मतलब वो लोग के लिए भी thanks बोल देगा। ये सब। Ajirding klui pen kangbodet a-osopi apei apo atum kedamtang Phre achiklo niphai 1 arni KAWJF aphan kachiningri dam ateng pen kosonsi kangbochok a-osopi aphan kapalongji ma pu ri tarlipsi Karbi Anglong Women Justice Forum maiphi Violet Beypi lapen George Timung, Debating Secretary KSA, Simeon Rongphar, ex KSA maiphu atum chingki chingvaisi Itanagar Chairperson One Stop Center Neda Nampi aphan chetongdamsi alanglitum kerapdun pen kangbodet a-osopi aphan thangnat akesung avepin pen Assam mate Karbi Anglong chevansi api apo angno hodai ponlo. Labangso rescue asai keklem team KAWJF atum kedamtang kedam kevang along dorde phophe anke Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang lapen Diphu Govt Boys School Principal si nangrapdunlo pusi Violet Beypi pen pachini pon. Pini kesung kephovek a-osopi apei mate ahem asor atum ahokpet akangsai kelongji aphan Ka-et Terangpi aphan Diphu Police Station along lamhoi pidamtanglo. Athe Ka-et Terangpi inut arloso aphan le kejordam chot lapu kali. Lasi kesung kephovekvek arloso atum kachethan alam arju-ik sena. Nangliphan nangchojordam ta la Ka-et Terangpi veklo kali. Kalang lo, daksi dodunveklo, non ta hem ho dak ya, neli ke chini ke. An la. Ke daksi dodunveklo neli. School itu ni pura. Ini, ini. Nangli ko-an class ahut lo ante halaso ahut ke nangliphan nangkejordam ke? Neli abang ke 12 bosor lo, ke class abang class 8 lo. 12 bosor aningkan. Oh, ta laso aningkan abang ke neli ta pusu chipu thekthedet. Pining pen ningkan throksi nerkep la aphrang lapuson le he? Soselo, neli soselo. Ke pinane dolo si ningkan ingkoi. Acha. So aphrang ha 12 bosor ahut la. Baro. Alangtum nangchirilo, ya lo he, nanglong chil he, ta ne nangpupe ason nangchiri kangchiri along ke pois. Hadak naka atum abang nangpulo, nepo atum nangchiri hulo he. Laphan ne pon longlelo, lake poisa la-an pon-etlo. Poisa nangpinai pusi ako nepo atum suri phokep pisi neliphan van pulo. Amat aphi abang ke tangsam thurilo alam abang ke. Anke nangliphan nangkepon, nangli kopi akam lo keklemdun ke pada? Pada klemdun nang ke neliphan abang ke pe kechok, lapen thak an ketuk, thak ta jon jon kali, jon ingkoi thomkep adu lahai lo, thak an ketuk lo, pe ri nangpachoklo, lang kesoklo, lahai akam si nangketoi. Daksi dodun long ke daksi school dunlo, mange chiklo jon pi bak si do la. Kedodun amat ke. Latum pinanso pi alam ne chiphong sai ti mane inut aparok abang ber ti ya lo ma he. Pinanso chiphonglo, latum chebornamlo, amat ke chebornamlo, chitheng chechoklo, amatsi ke alang abang ke, oh, la nangketheng nangkechok ke ne kekatpo, komatso kekatlo, amat ke oso ta alangtum inut do ma laphan ke-endun ya lo ne abang ke ma. Nang ne neng hem dam nang da. Nangdunnoi nang kamo pinavo nang hem nangthondunpo, komatsi ke, oh, te. Komat ne ta dunduilo, amat ke aneng ahem kalidetlo, Dimapur nangpon rong. Ke hadak Dimapur nangponlo, amat dak do thade pulo alang ke. Atong damdui ne amat ke. Chingki dam chethan damlo ne pine amat ke alomso pen ke naka atum nangthum rong. Amatsi ke alang ke dak do thade pu amat ke nangthumlo alang pen pen. Sermili Terangpi 2011 ahut kangbochok, aphuthak apot family atum abang nelitum aphan isi complain nangpilo, mate kerap nangchohang aphan tanglo nelitum organization along. Kopi koson pensi kebo mate kopi koson pensi kangbo ma laso details nelitum endunsi lapen ritarlip si konat kopi keklem ni at aron ateng pen klemponsi. Patumi an abang ke nelitum ane oso konatsi kedo ma chini pen humri dam pen laso alamthe en pensi nelitum patumi abang ke Arunachal Pradesh Itanagar One Stop Center hadak dam nelitum longdamlo. Lapen labangso oso kosonsi kangbo longchok mate haladak kele damrok alamthe aphuthak abang ke nanglitum pen asap oi ke pini thanponpo. Sermili Terangpi pu labang ke apo abang ke Hemari Terang, lapen ke Robin, akai Robin Hansepi, Akuti Ronghang arong, Sarthe Terang arong pusi nelitum birta longlo, PO PS ke Diphu lo. Alangli 2011 aningkan December, dak la stadium field along mela kebi, mela kelangdun pusi kethanlo. Halaso mela kelangdun ahut laso stadium field along son kalidet lang mati di, mela hadak si kebibi. Amatsi laso mela kelangdun jirpipi atum pen mela kelangdun ahutsi haladak komane abang ke dak pen mane chopondetlo aphan. Dak pen pondetlo, train ta ponthotlo, Guwahati an ponlo, Guwahati pensi lapusi cheser bom, cheser bom, cheser bomlo. 2011 December pen non kelong an abang ke ningkan krehini kepleng anlo. Labangso oso hadak elong pen elong, elong pen elong pensi dodun bomlo, kopi koson ne kepho ke lake mo, oso pi pen kami nanglitum statement enlo pute nangpachethan ponnang. Nelitum hoi pen abang ke kopi ma koson ma nanglitum pen than ponpo. Lasi labangso oso pen an keduk lapen kesung pho ponlo. Labangso ajoine si non abang ke alang haladak kedo reng mesen tahai mene tame Karbi Anglong mate Assam ahavar abang kachevang aphan abang alang abang ke mane aning dokoklo. Alangliphan kachenek alholo lahai do tahai ko. Lasonlo. Lasi alangli halabangso 2011 aningkan December ahut kangbochok pen kosonsi haladak si kedo pu agom kelong dam abang ke lahelo. Dak Diphu pen inut abang pulo Karbi a-traditional dress dak pen photo pusi haladak chindeng sumpot kejor dam dam lason dambom dambom. Laso mi Diphu pen ponlo hadak jor dampo lasonsi up down hoi ahutsi koson ne labangso oso kedo dam ahem ta puri lok lahai lasonlo. Amatsi arleng nangnak ong chilit ong, chepachini lang pu alamlo. Amatsi chepachinilo, thik ta thik arleng penaklo, arleng oso penaklo, amatsi a-osopi aphan arjulo. Kopi koson masi dak nanglerok ma pu alamthe arjulo, amatsi a-osopi abang chethanlo, hu lason ningkan lason, mela ke 2011 aningkan mela kelangdun pensi inut amonit si nephan nangvandetsi laso ave alam chethanponlo. Amatsi halabangso juntu pe ri kejor dam titi amonit abang dak Diphu chevanglo, amatsi la arloso family apo apei atum aphan birta nangpilo. Je nangtum asopi pu daksi do thithela. Lasonsi birta nangpilo. Amatsi loge loge apei atum abangke ningkan 2011 pen non an ningkan 12 mati di. Latum abangke asopi thi-etlo pusi latum ke thitang atengsi asopi an pangchong-etlo. Mane longlelo thi-etlo pusi pangchong-etlo. Puvoiphit setame arnam lo. Amatsi non abangke akeder aningkan akeder setame alangliphan abangke pu pen setame ahem asor mate api apo atum abangke kachelong mate birta kache-et mane dokoklo. Amatsi laso kerap abangke alangtum abang nelitum along vangdetlo, tarik 1 lo, nai kedamtang October tarik 1 vanglo. Lamthe tame nangchethanlo, ato lapu pulote kosonlo pusi police along tame nelitum kerap chohang damlo, DC along tame kerap chohang damlo. Lason thaksi financial ahin ta ave, tangka poisa ave, athe alangtum keduk det ahemtun penak. Amatsi laso aphuthak along, la kadokave a-case alam thansi police atum tame report ta pidunlo, tame nangkangthum pidam ason abangke nelitum ke thekthe si alangtum pulo. DC hoi pen tame nelitum lahai abangke klemkle pulo, tame nangklemnedetlo. Tame itum ke Karbi ejan pusi ning ta ke-oi, ning ta keduk, kangjinso ta kedo, amatsi thidamlo ta thidamlo lo, bang adim bang adet pusitame itum damnang. Pusi haladak One Stop Center dak kiba chairperson lo, Nada Nambi pu. Ada One Stop Center chairperson lo, hala advocate. Alangli chingki mepik, laso halabangso message abang nelitum hoi pen, nelitum organization hoi pen hadak message pilo. Alangli respond mesensi nang respond aphrangsi nelitum aphan loge loge, nangtum organization apet pen, nelitum aphan isi hedi, laso oso aphuthak alo nangpinon pusi nelitum loge loge, mane toksi WhatsApp pen pathailo. Laso ateng masi haladak la One Stop Center atum tame police pen chenglo, kadokave pen cherapsi laso oso aphan ridamlo, longlo, alangtum laso center along ma chibikoklo. Chibikoklo amat 5 days bak dolo. Kelongtang pen, sitame tangka poisa kave pen ajoksi nelitum abang ingthu pidam longle reklo. So dak inut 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 long pu lapusi hangpilo. Laso financial along sitame kanang kacherap atum dopik, itum jong pon me. Amatsi laphan ta halapsi kachojor dampo. Kachojor dam mane pura along ke la tang chethandetlo mate oso abang jo. Ka-et Terangpi apenan amen ke Sarsing Teron pu nangchethandetlo. Apenan amen ke? Sarsing Teron. La Ka-et Terangpi kachojor dam bek pen lo hedi. Kalilo, a-husband amen lo. Ka-et Terangpi amen abang. Ka-et Terangpi husband ke Sarsing Teron lo. Arong abang ke Ram Teron. Arong ke Birla. Ram Teron rong. Ram Teron rong. Arloso abang ke Lokakuti Ronghang rong arloso. Oh, acha, acha. Daksi nangkele. Ningkan 14 lo. Ningkan 14, a-osopi abang ningkan 14 le, oso. Oh. Ningkan 14 ahut ne pon cheklo, amat chiri bomlo. Anke latum lasi aparty atum ke lasi pon ko jalo he. Dak nang arjulo, laso arloso along. Ka-et Terangpi along nang arjulo. Ne kenasi kepon longpo pu ma neliphan abang ke nang ingchek dun relo. Neli kepon long-erpo. Bang ponpo nephan nangkoipo ko jalo ma ke non abang ke ako la a-oso abang, bang hadak kene Arunachal kedo atum arleng atum dokoklo. Amat halatum si nangthanlo. Dak ke khobor nangpadelo. Arlengpi do, apei amen ke Ruby Hansepi, apo amen ke Hemali Terang, ke Sarthe Terang. Si nang malo nangliphan nangpachini ke? Nangkepachini abang ke. Nangpachini abang ke Budho Hanse lo dak ke. Budho Hanse. Budho Hanse lo. Budho Hanse ke malo? Pine lo police non ke Dimapur si bintang atum non ke. Mane first hadak details alam kelong ke Teron lo he. Teron longdet pen amat Teron ke inghi. Komat Teron lo ke? Teron ke hadak Arunachal KSA lo bo. Ke ne lo, anke hala abang ke inghi aphan pachinilo. Inghi abang ke Budho Hanse aphan nangthanlo. Budho Hanse ke apei atum aphan nangthanlo. Mane nangsopi kali ma kalang ma po photo ta paklanglo, o kalanglo ko jalo he. Amatsi anke akhobor nanglo bomlo. Anke parnisi abang ke khobor nanglong pen itum lahai kam cheklem long ke tumi ke oso aphan che-en damlo. Te la Ka-et Terangpi si kepon pu nanglitum hala karjudam pu dolo mate. Lasi kosonsi Ka-et Terangpi kepon pu nanglitum kachini? Mane oso si nangchethanlo. Kali halaso. Ko abang ke ajirpi atum si he. Bang tovar pen nangnedun chelo. Parok, parok ta do. Amat ta nangpai pen chingki-etlo pusi. Hala parok abang ke la Ka-et Terangpi pen apei aphan chingki-etlo. Lasi non ke nang nangtu nangpo pusi oso aphan ke kevai ponlo jalo. Amat ke Anke oso te bihek lang mati di. Amat la kedun juilo. Amat Ka-et Terangpi hem vandetlo mati di. Pinso banghini to ke hang arloso inut. Hanglo laphan ke papondetlo train pen. Mane dak pen ke auto pen he. Anke hadak station ke nelelo. Lahan ke lake dunde pulo. Train along patha bor-idetlo, Guwahati an pondetlo he. Guwahati along chiklo jonni bone bilo. Anke ako hadak pen pon chedetlo Ziro along laphan pathai plotlo. Mane apai atum chiribomlo, rong atum ta chethanlo he. Guwahati along doji mene. Puja lo chethanlo, aman ke la charjulong ba priya prani pine hedi. Aman ke dak pen Guwahati pen Ziro pathai plot ajalo. Tangte nanglitum hala, salam ke. Ingbochok pen ke nanglitum police report pidamlo ma? Mane nelitum ke ajat ta report pithekthedetlo ke, pulo kechinine rong aso atum mati di. Mane non report pidam longpo pu lahai ta netum ke chininedetlo. Alam nang ke pute la-an arji ding longledetji pulo heja. Mane police along ta damde. Police along ta damde. Tame halaso sitame nanglitum ka suspect abang ke Ka-et Terangpi si kepon, kalang na. Kalanglo. Kosonsi nanglitum Ka-et Terangpi ke laphan chojorlo ke lake. Di bang.